Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Namaq svng vsvngí kàrvt we màhǿmlv́m dvpvt, namaqí gø vsvng kaq kà mèrvtnøngni. Kadø íe wani, namaqí kadø kà èrvtnøng nìnø, namaq svng gø wedøni kà èrvtnønge. Vrá namaqí ètínganøng zìdvng ni, namaq svng gø ètínvtnønge. Pàwalv́m nvnvm nvchvngne taqò bvzì svng wa tvnùò nø, nà vne taqò shǿngdø̀m svng nø mèyv́ngshì ma. Kùlà nà ne taq nø shǿngdø̀m ni v́l dv̀ng wàke, nvnvm nvchvng gǿ kaq nà ne taqò bvzì lùng lúngvtnøng wa nø kadø wá shǿn laq shvla ni. Nøt vní shvlē ècv̀nnøng gǿ nàe, nà ne taqò shǿngdø̀m lùng vzv̀ng èlúshì. Wedv́ng í wa nvnvm nvchvng gǿ angne taqkèní bvzì lùng lúalv́m høq nàí shv̀n wa èyv̀ng lúngòe. Màtí lèga 7 tut 1 ciq kèní 5 ciq. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng. Muqlàng mòngdv̀m tvrà svng nàí zø̀ngkvp daqe lún bvmà. Muqlàng mòngdv̀m gòng lún lv́m dvpvt pàbv̀nlì wa èdv̀ng bvmà. Muqlàng mòngkà rø bok taq nà bø̀ng vpá shvk í ma. Muqlàng zashøt vpv̀nlv́m nà tvl lúte gø dv̀ngshìe ma. Cv́nshì gv̀ng we lvpat taq jejú angí ó dvgá gvray ó ang bv̀nlì wàí, bv̀nlì wà mvmø rvt tutu ràe. Muqlàng mòngkà rø bok taq nà bø̀ng vpá shvk í ma. Muqlàng zashøt vpv̀nlv́m nà tvl lúte gø dv̀ngshì bø̀í ma. Cv́nshì gv̀ng we lvpat taq jejú angí ó dvgá gvray ó ang bv̀nlì wàí, bv̀nlì wà mvmø rvt tutu ràe. Muqlàng mòngdv̀n tvrà svng nàí zø̀ngkvp laqe lún bvmà. Muqlàng mòngdv̀n gòng lún lv́m nà tvl lúte gø shè ma. Cv́nshì gv̀ng we lvpat taq jejú angí ó dvgá gvray ó ang bv̀nlì wà. dètø, angí vl dvgvp, Gvray ó ang bv̀nlì wàí, bv̀nlì wà màmø̀rvt dvdú ràe. Cv̀mchì kv́ng we lvpat taq Kvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kankøt v́mshvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kankøt v́mshvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dvng dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dvng dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mèí vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kv́n yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vtō lún nø shvngbe gaq svng oqà. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nv̀ngcv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vlvbv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní nv̀mv́n mvt sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 cì taq namaq dvhø̀ taq zaq svng vl ma? Vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøttií mvtò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nv̀mv́n mvt sakramentu wa we nø záyv̀ng gvbà vhúmò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø nv̀mv́n mvtnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut cà we vsvng kaq nv̀mv́n mvtnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø tiqciq zà yv̀ng vhúmò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø shìlv́m shvrø̀ rvt nø nv̀mv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vní ciq zà yv̀ng vhúmò we rvtø̀ taq cà we vsvng gǿ nø nøtcv̀m rvt nø kv́mnøt nv̀nggùn lúnlv́m dvpvt nv̀mv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nv̀mv́n mvt sakramentu zíò ma wa nìnø tiqciq tiqlup kv́mshìshaq vsvng zà yv̀ng gvbà vhúmò rvtø̀ taq nv̀mv́n mvt sakramentu zíò we. Vní ciq shìlv́m høq cà we shvngø̀mré svng gø, vshø̀m ciq vsvk lvpat te we shaqré shaqtv̀ng rì svng gø, vbì ciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nv̀mv́n mvt sakramentu zíò we íe. Vbì tut nv̀mv́n mvt sakramentu zíò rvt nø lúnshì we jejú rì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lú nò we. Vní ciq chv́ngshìlv́m vnáò mvrà rì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀m ciq Sataní dvløt we svng vgv́m lú nò we. Vbì ciq dvshà mvhøt vhúmò we svng vgv́m lú nò we. Pungwà ciq záyv̀ng kèní zǿm we jejú lú nò we. Pungwà tut nvmv́n mvt sakramentu svng kagǿí cì vdu ma wà nìnø tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa cìlv́m vkv́ng v̄le. Vníciq nvmv́n mvt sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀mciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nvmv́n mvt sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóy dònúng muk svng taq ra zìò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìø̀ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà kùrshø̀ng kaq svng ètv́ngv́nge, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng we í. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúnlv́m, rvshø̀ng kaq ètv́ngá ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngá. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúnlv́m, rvshø̀ng kaq ètv́ngá ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngá. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng